Meddai Iesu wrthynt, mae fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ataf I, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Ioan 6:35. Dwi'n gobeithio heddiw y gallai pob un ohonon ni, yn blentyn neu oedolyn, ddysgu'r adnod yma ar y cof drwy wneud 2 weithgaredd fach. Yn gyntaf, nawn ni ddweud yn ara 10 a chymryd darn bach ar y tro. Felly, dwedwch chi ar fy ôl I. Meddai Iesu wrthynt, mae fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ata fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Ioan 6:35. Ac unwaith eto, ychydig yn gynt. Meddai Iesu wrthynt, mae fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ata fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Ioan 6:35. Da iawn. Nawr, dyn ni am glywed rhai o blant y capel yn adrodd yr adnod yma gyda rhai o'r geiriau'r goll. Dwedwch yr adnod gyda nhw, ac yna, ceisiwch ddyfalu pa eiriau oedd yr goll. Meddai Iesu wrthynt, mae fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ata fi, ac ni bydd syched bydd ar y sawl sy'n credu yno fi. Ioan 6:35. Sylwch chi pa eiriau oedd yr goll? A dyma un arall. Meddai Iesu wrthynt, mae fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ata fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Pa eiriau oedd yr goll tro hyn? Ac yn arall? Meddai Iesu wrthynt, mae fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ata fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. A beth am tro hyn? Reit, rhowch go ar ddweud yr adnod heb unrhyw eiriau o gwbl eich helpu. Meddai Iesu wrthynt, mae fi yw bara'r bywyd. Ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ata fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yno fi. Da iawn chi. Cofiwch i ddweud sawl tro heddiw i gofyn iawn, ac efallai i helpu chi ddeall yr adnod, beth am drafod y cwestiwn hwn gyda rhywun dros ginio heddiw. Sut mae Iesu yn debyg i fara go iawn, a sut mae'n wahanol? Diolch am ddysgu adnod gyda ni heddiw.